Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, сахӀабияв вукӀана, гӀемер машгьураб къисаги буго, СагӀлабатил абун. ГӀадамазда гъорлъ машгьурав дов бахиллъиялъул рахъалъан. Байбихьуда дов вукӀуна аварагасда иманги лъурав, даим машгидалде хьвадулев, машгидалда жаниса вахъинего вахъунарев, гьагъадинав чи вукӀуна, тӀубанго Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀаталъе живго кьурав чи вукӀуна дов. Амма мискинлъиялъул рахъ босани, гӀорхъолъа араб мискинлъи букӀуна. ХӀатта дов как бан лъураб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дов аскарав гьаризегӀан, дугӀа гьабизегӀан чӀечӀогон, кӀанцӀун вахъун дов уна. Цо къоялъ аварагас цӀехола досде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я СагӀлаба, гьеб жо цо мунафикълъиялъул гӀаламат гьечӀищила дур? Мун щайила как бан лъураб хӀалалда кӀанцӀун вахъунев? Щай машгидалъуса къватӀиве лъутизе жигар бахъулеб?» СагӀлабатица абула: «Жиндирги хъизаналъулги цо буго тӀасан ретӀулеб жо, жинца тӀубанго черх бахчулеб». Какие нилъеда лъалаха бахчизе кколеб бакӀ букӀуна, бихьиназулги букӀуна, руччабазулги букӀуна, бихьизабураб гӀаврат, гьагъадинан тӀубанго черх бахчулеб жо нижер гьечӀо, гьале гьаб цо тӀасан ретӀулеб хиркъат гурони, халгӀат тӀасан ретӀулеб гьаб гурони гьечӀо, гьелцинги доб авалалдаго бищун лъикӀаб как бугин абулаха нилъеца, авалалда гӀужда бараб, как ахӀараб хӀалалда бараб. Гьагъаб какил авал хиралъи дой чӀужуялъе, хъизаналъе щвезе гьедин дун рокъове унила абула цинги СагӀлабатица. Дов асхӀабзабазда гьоркьоб досул цӀар машгьурлъун букӀуна ХӀаммаматул масжидила абун, машгидалъул миккийила, гьедагӀанги гьанив жанив чӀел босарав. ГӀемер дов мискинлъиялъ кӀвейкӀун дос аварагасе гьарула: «Бичасул авараг, дур дугӀаги Аллагьас нахъчӀваларин, гьарела БетӀергьанасде жинде боцӀи-мал кьейила», – абун. Бичасул аварагас абула: «Я СагӀлабатила, дуе лъикӀ гьечӀищила дун гӀадинан, авараг гӀадинан вукӀине? Мискинго вукӀине, дуда лъалищила, СагӀлаба, гьале гьав сверухъ вугевщинав мугӀрул щобал жиндие бокьун хадусан месед гӀараслъун жинда цадахъ рилълъан холел, жинца тӀаса бищараб гьаб мискинлъи буго, дуе гьедин лъикӀ гьечӀищила?» Кинго СагӀлабатие цинги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, жавабалъ рекӀее асар гьабуларо. Досие къварагӀаб жаваб доб букӀинчӀо. Заман араб мехалъ нахъеги гьарула аварагасде: «Бичасул авараг, гьарейила БетӀергьанасде жинде боцӀи-малила». Гьанже нахъеги аварагас абула досде, гӀалайгьиссалату вассалам, бицуна досие: «Дуе лъикӀ гьечӀищила гьединан вугеб хӀалалда вукӀине?» Кинго асар гьабуларо, лъаб абизеги дов цинги аварагасде гьарун вачӀуна, дос абула аварагасде: «Бичасул аварагила, Аллагьас гьеб боцӀи-мал жинде кьунани, жинца жинде кьуралдаса садакъа-хайрат гьабизе буго, цоги-цоги мискинал сахӀабиязеги дица квер чӀвазе буго, гъазаваталъе ккаралъуги дица кьезе буго нафакъа, гьединаб лъикӀав чилъун дун вукӀине вуго». Гьебмехалъ цинги ТӀадегӀанав Аллагьасде аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьарула СагӀлабатие бечелъи кьейила абун. Доб къоялда аварагас цинги абуниги досда доб бичӀчӀинчӀо. Гьанже заман араб мехалъ СагӀлабав цӀикӀкӀине байбихьана боцӀи-мал, гӀиялъе жо рукӀуна досул, гӀемерлъула, цо заман араб мехалъ цо как биччазе байбихьула, цо заман инда кӀиго как биччала, жамагӀаталдаса эркенан ккун тӀагӀине башвала, щай, доб боцӀи-мал цӀикӀкӀанагӀан долъие бербалагьиги къварагӀунеб букӀиналъ. ПалхӀасилалдаги сахӀабияца абула, гьев СагӀлабатицайила, машгидалъул миккийила жинде букӀараб доб цӀар хисанила гӀиял вихьила абураб жоялде. Заман араб мехалъ, жамагӀат как гуреб рузманго биччазе байбихьана. БоцӀи-цӀоло гӀемерлъун, Мадинаялъул цо чӀинкӀиллъиялде, цо рагӀавлъиялде ине ккана, дозе балагьизеги, цинги дол хьихьизеги. Гьанже гьагъадинан вугеб мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналъул аят бусурбабазде рещтӀараб мех букӀана доб, нужер бугеб боцӀи-малалдаса закагӀат кьейила. КъагӀида бачӀана, гьади-гьадинаб пуланаб боцӀи-мал бугони, гьелдаса гьадагӀанаб къадар закагӀаталъул кьейила, закагӀат тӀад гьабулеб аят бачӀана. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, сахӀабияв ритӀана бечедал, боцӀи-мал жидер гӀемер бугел асхӀабзабахъе, Аллагьасул рахъалъан гьадинаб амру бачӀун буго, аят рещтӀун буго, цинги нужехъе гьаб щвезабизе ниж рачӀун руго. Кинацаго къабул гьабула, гьагъадинанго СагӀлабатихъеги ритӀула кӀиго сахӀабияв. СагӀлабатица цинги рачӀинахъего, гӀемераб боцӀи-мал бугев чияс дос разилъи гьечӀолъи бихьизабу, гьеб щиб жойила, гьединаб жойищила букӀунеб. Цинги гьеб аварагас тӀад лъураб магъало бугила чӀезабуна, цинги разилъичӀо, кьечӀо СагӀлабатица. Гьанже дов гъодинан рачӀараб мехалъ, цӀакъ ракӀги хун пашманго сахӀабиял нахъе рачӀараб мехалъ, аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, балагь бугилаха дуе, СагӀлаба, балагь бугила дуе. ТӀад-тӀадвуссун абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже цо заман араб мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагьас гьав СагӀлабатил рекӀелъ букӀараб нифакъалъул асар загьир гьабизе Къуръаналъул аят рещтӀана. Къуръаналъул аят рещтӀана, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, аварагасдехун хитӀаб гьабун: «ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين». Я Бичасул авараг, гьел гӀадамалила Аллагьасе жидеца къотӀи кьурал, Аллагьас нижее цо пуланаб боцӀи-мал кьунани, нижеца гьелдаса къватӀибе садакъаги гьабизе буго, лъикӀал гӀадамаллъунги ниж рукӀине ругойила. «فلما آتاهم من فضله», Аллагьасул рахъалъан, Аллагьасул цӀобалдалъун дозие доб кьураб мехалъ, «بخلوا به», гьел бахиллъана. Аллагьас кьезего кьураб мехалъ гьел бахиллъана, «وتولوا وهم معرضون», гьезги нахъ чӀвана Аллагьасул рахъалъан бачӀараб. «فأعقبهم نفاقا في قلوبهم», гьезие цинги гӀакъубалъун гьабизе буго, гьезул рекӀелъ нифакъ лъезе буго, кидалъагӀан, «إلى يوم يلقونه», цинги Аллагьгун дандчӀвалеб къо тӀаде щвезегӀан. Щай дозие доб? «بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون», Аллагьасе кьураб къотӀиялъе жал хилифлъиялъ, Аллагьасе цинги дол кьураб къотӀиялъулъ доз гьереси бициналъ. Хадубги ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго аварагасдехун: «ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم», гьезда лъаларищила хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасда лъалеблъи гьезул рекӀелъ бугеб балъгоябги, гьез бахчарабги кинабниги жо, «وأن الله علام الغيوب», Аллагь вуго кинабниги жоялъул лъай жиндихъ бугевила. Гьагъадинан аят рещтӀана. Доб аят рещтӀараб мехалъ, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, уна СагӀлабатихъе: «Я СагӀлаба, дур хӀакъалъулъ Аллагьу ТагӀала аят бачӀана». Гьанже доб аят бачӀараб мехалъ, цо цӀакъго ракӀ хӀалада чӀечӀогон, къиркъизе лъуна дов, кигӀан жинде захӀмалъаниги жиндир бугеб боцӀи-малдаса кколеб къадарцин гуреб цо жиндаго данде гьабизе кӀварагӀанасеб жо садакъаги босун, закагӀат, Аллагьас жиндир боцӀи-мал тӀалъураб доб кьезела вачӀуна аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам. Дов аварагасухъе дов вачӀиналъулги гӀилла букӀана доба, доб нифакъ, мунафикъила абураб цӀар жиндаго хурхунгутӀизе аят бачӀун бугелъул досул хӀакъалъулъ рещтӀараб. Гьеб мехалъцинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъ чӀвала досул садакъа. Нахъе витӀула. Аллагьасул рахъалъан диде амру буго, дур закагӀат босуге. Гьанже цинги жувала дов СагӀлабат ботӀроде ракь хъван, цо гӀакълуялдаса арал жал гьаризе, цинги добаги гӀалимзабаца тафсир гьабулел гӀалимзабаца хъвалеб буго, добги досул мунафикълъи букӀанила, хӀалаб бугеб жо букӀанила дос доб. Дос доб бакӀалъ Аллагьасе тавбу гьабун букӀараани, Аллагьас тавбу досул къабул гьабизе букӀана. Лъеда лъала тавбу инсанасул рухӀ мукъулкъалде щвезегӀан тавбу къабул гьабула. Дос тавбу ракӀ бухӀун букӀинчӀила досул, дов хӀалав вукӀанила ракӀ бухӀараб хвелги гьабун. Гьанже авараг, гӀалайгьиссалату вассаламги, цевеса араб мехалъ, Абу Бакар асхӀабас заманалда вачӀуна дов динанго закагӀат босун. Абу Бакар асхӀабас абула: «Бичасул аварагас нахъ чӀвараб жо дида кӀоларин босе», нахъе витӀула. ГӀумар асхӀабас заманалда вачӀуна, ГӀумар асхӀабас абула: «Аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъ чӀвараб, гьесул халифасги нахъ чӀвараб, дида гьеб кӀоларила», абун досги нахъ чӀвала цинги. Гьагъадинан цинги мунафикълъиялда гьагъадинан хвезеги хола, гьагъадинан къисмат ккола СагӀлабатил, доб бакӀалъ Аллагьас цинги жинде кьураб маслахӀаталда цинги долда разилъун чӀезе кӀвечӀолъиялъ.